Ruby Toys. Halo teman-teman, ketemu lagi di channel Ruby Toys. Teman-teman, apa kabar nih? Semoga sehat selalu ya. Teman-teman, bantuin aku cari hewan-hewan lagi yuk. Hari ini kira-kira hewan apa lagi ya yang kita temuin? Yuk bantuin aku cari hewannya. Nah, aku sekarang lagi ada di depan nih teman-teman, di teras rumah. Aku penasaran nih, ada hewan apa di sini? Tuh, lihat teman-teman. Ada hewan apa tuh? Wah, ada kupu-kupu teman-teman. Cantik ya kupu-kupunya. Kita ambil yuk. Nih, kupu-kupunya warna biru teman-teman. Bagus ya? Nah, selanjutnya ada hewan apa lagi ya? Yuk kita cari. Wah, banyak pepohonan ya di sini teman-teman. Ada apa tuh teman-teman di bawah? Tuh lihat. Wah, ada ulet teman-teman. Kita ambil dulu yuk uletnya. Tuh lihat teman-teman, uletnya warna hijau. Nah, hewan apa lagi ya selanjutnya? Kita cari lagi yuk. Tuh, ada apa tuh teman-teman? Oh, hewan lebah teman-teman. Kita ambil dulu yuk. Nih teman-teman, namanya lebah. Warnanya warna kuning. Nah, hewan apa lagi ya selanjutnya? Apa lagi nih teman-teman? Tuh lihat tuh, yang warna hijau. Hewan apa ya itu? Oh, hewan ini namanya belalang sembah teman-teman. Kita ambil yuk. Tuh lihat, bahasa Inggrisnya mantis. Kira-kira ada apa lagi ya hewannya? Yuk bantuin cari lagi ya teman-teman. Tuh lihat tuh teman-teman, warnanya cerah banget ya. Hewan apa itu? Oh, ada kepik teman-teman. Kita ambil yuk. Nih teman-teman, namanya kepik. Atau nama lainnya ladybug, warna merah.
hewan apa lagi ya teman-teman? Itu kayaknya ada sesuatu tuh di bawah teman-teman. Yuk kita deketin dulu yuk. Wah, apa tuh teman-teman? Oh, hewan capung. Kita ambil yuk. Tuh lihat teman-teman. Hewan ini namanya capung. Kita cari hewan lainnya lagi yuk. Ada apa lagi ya? Ih teman-teman, apa tuh di bawah? Wah, ada laba-laba teman-teman. Kita ambil yuk. Wah, kakinya panjang-panjang ya teman-teman. Warnanya hitam dan ada bintik putihnya. Ada hewan apa lagi ya di sini teman-teman? Teman-teman masih bantuin aku cari kan? Tuh lihat, apa itu teman-teman? Wah, ada belalang nih teman-teman. Lihat deh. Tuh teman-teman, hewan ini namanya belalang. Warnanya oranye. Selanjutnya hewan apa lagi ya teman-teman? Ih, apa tuh teman-teman? Wah, ada semut teman-teman. Tuh lihat, hewan ini banyak ditemuin di rumah ya. Namanya semut, warna hitam. Nah teman-teman, terima kasih ya udah bantuin aku cari hewan-hewan. Gimana hewan-hewannya? Banyak ya dan macam-macam jenisnya. Ada kupu-kupu, ulat, lebah, belalang sembah, kepik, capung, laba-laba, belalang, dan semut. Semoga teman-teman ingat semua hewan-hewan yang tadi udah ditemuin. Lain kali bantuin aku cari hewan lainnya ya teman-teman. Terima kasih semuanya. Dadah.